Kadir olmak kolay değil bugünlerde. Nerede kirpis orada ben. Yalnız bir şey diyeceğim, bu temiz görünüyor. Gerçekten de temiz görünüyor. Ama öyle değil. Görünen yerler temiz. Peki görünmeyen yerler? İşte o görünmeyen yerlerde her sene yarım kilo kir birikiyor. Makinenin performansı düşüyor. Ondan sonra da çamaşırlarınız ilk günkü gibi tertemiz olmuyor. Yeter, her gittiğim evde aynı şey, artık burama geldi. Bugünden itibaren çamaşır makinesi temizleme hareketi başlatıyorum. Tamam da Kadirciğim, nasıl başlatacaksın bakalım bu büyük hareketi? Mark'la tabii ki. 3 ayda bir Mark çamaşır makinesi temizleyicisi kullandığınızda görünen görünmeyen tüm kirler gidiyor. Açıkçası makinenin elemini kederini atıyoruz. Ondan sonra da tertemiz makineden tertemiz çamaşırlar çıkıyor. Herkese tavsiyem, Mark çamaşır makinesi temizleyicisi kullanın. Makineniz %100 performansla çalışsın. Mis gibi tertemiz çamaşırlar çıkarsın. Makinesini ilk kez temizleyenler o kiloyla hemen gitmez. İkinci şişeyle aynı işlemi tekrar uygulayın.